Tu as rampé un peu plus bas, évitant un trou dans la voûte par lequel tu aurais pu tomber dans le flot torrentueux des eaux usées. Tu t'insinues dans une étroite ouverture et tu t'arrêtes sous le mur, près du bord où l'eau gronde. Tu reviens dans le nid d'où l'on t'a chassé, ce nid où a grandi la dernière portée de ratons que tu as engendré. Tu reviens dans un lieu qui ne t'appartient plus. Pourtant, tu y reviens. J'approche du but. Grâce à mes vibrisses, j'ai repéré l'entrée et je m'enfonce dans un long couloir qui monte. Un instant, le réseau complexe de tunnels souterrains m'égare. Enfin, j'atteins le nid. La femelle et ses petits me flairent. Je me retranche dans la partie la plus reculée, un boyau en cul-de-sac où je me sens protégé de tous les côtés. Quand le jeune mâle m'attaquera, il lui sera très difficile de me déloger. Tu es fatigué, affreusement lasse, comme après un long voyage sans sommeil. Il s'est couché le plus confortablement qu'il pouvait parmi les débris de papier et les feuilles sèches. Ses paupières se sont refermées sur ses orbites vides. Il ne ressent plus aucune douleur, aucune raideur dans les muscles, aucun élancement. Il se repose, il s'endort, il se laisse emporter par ses rêves, ses visions de voyage, ses souvenirs. Il se voit lui-même. Toute sa vie défile en un tourbillon d'images confuses et cependant distinctes, plus nettement tracées que tout ce qu'il a vu jusque-là. Je suis donc en train de mourir. Serait-ce déjà la mort? N'aie pas peur. Tu t'endors tout simplement, et tu revis ta vie, mais cette fois de l'intérieur, au fond de toi. Tu retrouves des séquences perdues, des épisodes insignifiants. Tu associes des fragments lointains appartenant à différents lieux, différentes époques. En toi, le temps et l'espace se rassemblent, se contractent, peu importe ce qui a lieu avant ou après. Juché sur le dos d'un buffle efflanqué, je saute juste devant les pieds d'un vieil homme agonisant. Il me fixe de ses yeux noirs, profonds comme des tunnels où je pourrais me cacher. De la musique, mais oui, tu entends de la musique. Écoute-la bien, c'est la flûte dont jouait cet homme là-bas, dans ce port. Maintenant que tu l'as retrouvée, cette flûte, elle résonne de plus en plus clair dans tes oreilles, elle t'étourdit. Dans un instant, tu seras prêt à la suivre, peu importe où elle t'emmènera. Une cruche tombe, renversée par l'aile d'un oiseau qui s'envole, tu détales. Et en une fraction de seconde, tu effectues tout un voyage. Tu vois défiler des paysages sous une lumière agressive, une ville en flammes. Et lorsque tu reviens à ton point de départ, l'homme est en train de rattraper la cruche, juste avant qu'elle ne s'écrase par terre. Expérience illusoire. Autour de la maison, le sol est jonché de tessons d'argiles émoussés, restent de nombreuses cruches cassées. Voici des hommes qui emportent un vieux fauteuil tout effiloché, un chien aboie furieusement, des petits rats tombent de l'intérieur du siège et périssent écrasés à coups de talons. Sur une colline chauve, dépourvue de toute végétation, des hommes en clouent un autre sur deux troncs d'arbres disposés en croix, puis ils l'abandonnent sous un ciel éblouissant, suspendu à un poteau enfoncé dans le sol rocheux. Approche-toi, approche-toi encore pour recueillir le sang qui goutte. Ne crains pas l'oiseau qui tourne dans le ciel, il ne t'a pas vu, il ne quitte pas des yeux celui qui agonise. Il m'a relâché. Pourquoi a-t-il soulevé la trappe métallique de la souricière, et que s'est-il passé ensuite? Peut-être que ce n'était qu'un rêve. Il est là, debout, qui me regarde sortir du piège et me sauver. Il ne fait pas un geste, il m'observe. Sur le mur, tu repères les contours des taches de ciment, encore frais. Un bruit sourd vient de l'intérieur de la paroi. C'est la femelle mère qui essaie de percer la cloison, de creuser un tunnel pour sortir. Mais tu sais qu'elle n'en aura jamais la force, qu'elle va crever d'asphyxie et de soif, murée dans ce nid où elle t'a mis au monde, où elle a mis au monde tes petits. Tu attaques le béton dur et rugueux avec tes dents. Tu mords et tu ronges jusqu'à ce que tes mâchoires te fassent mal, jusqu'à ce qu'elles se mettent à saigner et que tes dents soient complètement usées. Tes gencives à vif. Pourquoi t'acharner ainsi? Puisque tu sais que c'est sans espoir. Une entreprise vaine et dépourvue de sens. Ce mur, tu n'aurais pas assez de toute ta vie pour en venir à bout. Tu retourneras sur les lieux plusieurs fois,
Tu écouteras attentivement les sons venant de l'autre côté de la paroi, ces sons qui n'existent plus que dans ton imagination. Tu quittes cet endroit pour toujours. Un serpent te poursuit, un serpent d'une ville lointaine. Il a enroulé ses anneaux autour d'un rat, il l'a écrasé, lui a broyé les os, et maintenant il l'ingurgite lentement, la gueule grande ouverte. Une horde de rats se jette dans le fleuve. Le cours d'eau est immense, on n'en distingue pas les rives. La surface grise est couverte de vaguelettes. Les rats veulent le traverser à la nage. Les derniers arrivés poussent à l'eau ceux qui les précèdent. Ils ne se laissent pas freiner dans leur élan. Je suis parmi eux, et je nage, je nage, je nage. Autour de moi, les rats s'épuisent. Ils sombrent en entraînant leurs compagnons, auxquels ils se cramponnent avec les dents. Nage, ne te laisse pas abattre. Tes forces ne te trahiront pas. Allez, nage. Dans un instant, à l'horizon, tu apercevras l'autre rive. Une force inconnue te heurte. Peut-être une vague, peut-être le jeune mâle qui veut te chasser du nid. Il nage, il nage, il nave, et la rive est en vue, de plus en plus proche. Nage, tu nages droit devant toi, en route, pour ton voyage le plus lointain. Aurais-je recouvré la vue? À moins que je ne l'aie jamais perdue. Que t'arrive-t-il? Où suis-je? Les hordes de rats ont franchi le fleuve et poursuivent leur route. Ils parcourent des continents, traversent des mers, continuent leur périple. Ainsi qu'au commencement, je marche vers la lumière. Elle est là devant moi, brillante, agressive. Je cours dans sa direction, elle t'attire comme la musique de cette flûte. Je traverse des caves, des égouts, des labyrinthes souterrains, plus loin, toujours plus loin, de plus en plus loin. Pour la première fois, je me sens en sécurité, hors de danger, en paix. Serais-tu toi-même cette lumière grise, vivante, féroce? Le jeune rat m'a-t-il tranché la gorge? Est-ce mon propre sang qui remplit mon larynx? Je ne sens plus la douleur. Je cours droit devant moi, dans le tunnel le plus lumineux que j'ai jamais vu. Quel instant magnifique! Quel instant magnifique! Quel